Sé inniu Leanaí Uile, le in the tarmachnú ar na cearta a teag poisttí ar fud na crunne. Tá anseo inniu in Ghaelscoil Uí Dhochartaigh, ag labhairt leis na daltaí faoin suntasach seo. Tá muid ag bhuaim faoi convention carta an phaiste sa rang an seachtain seo. Is conir é seo a chiúniú sa bhliain 1980 agus a chuireann síos go min ar na carta a teag phaistí de rang lí. Tá muid ag bhuaim go bhfuil lean carta ag phaistí, mar shampla, tá an ceart óginn chun síl, bia agus uisce glan. Tá an ceart óginn idrithes forsteanach a ail agus cuireann sláinte a ail me támuid sin. Tá an ceart óginn ar teanga héan a labhairt agus ar cultúr héan a cleachtú. Dúla muid go an ceart ag phaistí bé sáilte agus cosanta eile cogu ag ar an drochar níl seo eile donna phaistí bachta sa Palestine. Bhfuil linn go mé phaistí uach ar a gcearta agus é cinsiú go bhfuil gach phaiste suntasach agus sáilte. Caithfí an dón na cearta seo chu raibh gach phaiste. Níor ceart ag duinear bí bheith cuiriste ar duinear bí eile bailach ar bí, go physical nó go mothúcánach. An bhfuil do scáil héin ag ciileadú Leanaí Uile. Má tá inis dún faoi ag Nuacht Cúla4.com. Joseph Mackey, Nuacht Cúla4, Ghaelscoil Uí Dhochartaigh, siad áin.